Chithakele iyeza mani noba ungentengo kodwa kufani noba ukho amatyala. Ewe vumisa Malindi intanzi Thixo into olufuna nondibawisa. Ijeba lecamela lo xabusuku kunca. Uthi camela kuwe phela. Ayingenzeki khona. Qashazana. Uba abantu abakhona Joga. Abantu abakhona. Kodwa foni nani kuyo yonke lento ndiyenzayo ndihlanyuka ndihambe ngicabanga kushe emimangweni ibuye ngawo. Fonini zikhona imeko enijongene nazo ezidibene nekhaya nento bana ngaba kukho izinto ezifikayo ngoba ngoku benigqibeni lapha kule mimango ngasendla ndiye ndazama kukwehla Fonini ebunzimeni kodwa ndithende ufika ekhaya elalini wabe uphelene into ayibikayo kodwa ke akunani make situde selalini uqala. Ifoni yena amahlanje inyuka liqale ensengasentla mani kakuphinde kuthini yangathi uqhumuthule edakeni. Fonini akho nto ilungayo man kodwa ke nango ndiyanyakathisa ndimadolwa nzima ndiyazi bengathi xa ndiyibeka ndiyibalisa uba yho ngamahlanje enyuka kodwa ke akho nto man ndizayofika ekhaya ekugqibeleni wena ndizayofika. Fonini ngoku inkani ingathi ayizulunga noxa sengcambaza nje ndityhala ngesifuba ugodka. Fonini yangcambazeka man chu ncembe ugoduka kodwa ke hayi Fonini andisokola ngabe ndihamba ngamadolo. Kunzima nangoku nje bandisahamba nje ndimile nje ndisazama usombulula ezinye ingxaki kodwa ke ndizayofika ekhaya man. Ayonto inanqwelo ke kodwa ayonto inamzingelo kodwa ke zimeko zokukhula mazifuna Fonini nokutyhala ngesifuba kundincedisanga ngoba ndiphile ndibona zonke izinto ziyalahleka ngoku ndilahlelwa nazo izinto andiyazi mhlawumbi ndingaphela ndiba nazo neento ezindikhulisayo kodwa ndisusela kulaa nto nandiyimisele ndingazange ndiyigqibezele kodwa mandikhalela amadoda kuyo. no Yo, akho nto uhle wona kodwa ubujana. I know ndule mimango yethu kodwa sawudibana ngomso man. Oh ya, hayi umthatha ngoma. Uthi ubaza akafuni ukuniyaqhilika kodwa uphambene lo. Ufanele bana uzafika ndithekilanga ngoba njalo uzayithinta endiyitheleleyo ba ngimkhathazele. Hayi ke Fonini ndinyamezela uba ndiqomba siwanani nama ndikhambe ndisenze into ndizizele. Khona kufika oku khona ningayiphethanga ndizosebenza negusha ndizosebenza yonke into kodwa ke andithandi usebenza gusha ngoba umoya wami awusemdanga kuzo kuba ke izimeko zokukhula ke sifuma siba ungaqala igusha ezilishumi ushinge negusha ezine ngokuboma le into yindumanga le kodwa ke akunani ndizawubona. Fonini yeke yomoya ongemdanga ezintweni ezingabheki phambili mina ndiyifunde ngenanqubela kucaba iyindawo ime ndawonye kodwa kasinalo enye ithemba ngosenze nethemba lentengo sawulunga mana kuzungalungi man ekugqibeni kuzawuzingeleka man ethubeni. Nini asinacebo limbi singamadoda elahle kodwa ke izawuvuka mani into evukayo kodwa ngokucaca bafuna sizile into siyizileleyo ngoba ke akikabikho inyama enyamakazi kwangoma sitye intengo noba lichithike ngayo kwaye kusalayo lichithakile. Akalo solanga ude uyaphunga kanayo enye into kodwa kuzawulunga. Awunazo nenyusi ndina umaqandeni wanamhlanje okwangoku Fonini ngaphandle kongabikho into ikhoyo khona into ekhoyo ingqele ethi gqaphe sisaba ndiyabomba la madoda angezantsi avula umkhenkce phaa wawuvali phaa enxuba. Fonini yini kwaphiko likanivale nto zakuthi athi gqi uJola phaa futhi ndibomba unemincili ephezulu kodwa kuJola beke wahlabela udumo baye make sichebele engca mna phezulu. Fonini baphinde ubuse nomatshini wenza manje apha phezulu. Ukhumbula ngala weekend obuyile. Umvulo nje intiko kanti sihle nenyoka apha phansi komntu yabona amabhela andile. Kodwa ngoku Fonini nxa ndisabela udumo hayi ngokutshona ezimfandeni ude hayi kubufikile. Hayi selobufikile. ya uba ndifikile cha ndivele namatshini oceba Ingwe. hayi Boya kusasa. iinkuni zona Asikhona xa seqelile unezikhupha. Asikhona bakhuluzile. Xa uyandibhida uJola usafuna ulola izembe engenalithemba uzawugawula phi ngoku uzalithini yengu. Lathemba. ngoku ufuna ulilolela uba uthini Yena lifepa kwebhedi. engenawukhona lwesihlanu mamthile ukho Awundibona kakuhle uJola hayi ndangale besityutyuwa Fonini ihlobo enxamele ngalo uba makwehla into ngomqala. Bomza lamanga. Kelisusa amagesi namantshontsho. Kelisusa amagesi. Hayi ndangokuvana kwaJola noBhele okwangoku nje babecinga umlilo wamaphepha. Ize mntaweni. Hlala siwakile apha. Yahlo. Yasitshotsha sombele. thina neumgogotho enomqele Andimkokosi. Yo, andigcwaliselwa. Yo. Afike ndolwa. Fonini ndawujonga hayi kuhamba incoko inyama yona eleke ivuthwa hayi ayikhutshwa nje phaa masityeni livuthwe silinde ekrwada. fark
Flakvark. Ya utsho kanye. Uzayifumana phambili lo. Unje kasondeze imbize phela. Sizuphaka man. Abona imincili yenyuka manje sawukhangela uba tyhini inyama ikhona amanzi amdaka akhona undiyeke ngomgqongo ezantsi indoda iyawuzibonela noko izinto zifunekayo ezingaphambili zikhona intente ke uyawuxaka nayo Amanzi amdaka akhona, inyama ikhona. Kowu. Akho nto kodwa sho. Tikapkap kule ndawo ndikuyo. avoneni ngamaceba alisize kodwa kuzongalungi mani xa bekonake Yentengo mfundisi. Baceba sini. Baceba sini. Awulunga uyavela ihapha. oyathetha ngolunga nje ngoba ingqele ngoku ayiyaqatsise uba masingifaka amalahle endlini kodwa ingxaki khona Galela bonini. Kalbodi ityiwe. Thethile le nto John. ngoku nam nawe ngoku uyakhonjwana kodwa ibityiwe into ugawula ugawulwanga Uthimo lihlanyele ngo. Umgqelo ufikile. Achiyelezo lo madoda. Ubhele ngathi uthi nguwena. Bhele nanga amanzi. Ila ngokuthetha amandla kube fit. avoneni xa ndikunika umfanekiso obonakalayo akhange ndazi uba into ezingaka zizawudla umzi ngexesha elinye zahlukene Efoni makube ndim ndinenkani ke kodwa ukhona wena uchuku olukhoyo kulaa nto ithi abantu abakholwa liyakhasa kodwa ke selide lafika kumnqolo kodwa ke ndinale nto ithi mna ngomvulo ngehlobo nditshangala intliziyo ngomvulo ngelikhasi ngale nto siyenzayo singamadodelali hayi makuthiwe andikho phezu komhlaba ndiyazi ke ngokuba hayi ndilincamela ndinawulenza kodwa umvulo awuzojika naphantsi kweziphi imeko noba ungandibeka phi noba ungathini kodwa endiyithethayo ngondithi le nto ndisithi ngaske siyazi into yoba sihamba indlela enye wonke umntu utsho intliziyo ngehlobo nditshangalo ngoba ndizixeba umvulo awuzojika ngaphandle kwaleyo ndiyayiqonda uba ingqamelene nale nto uzawuphinda uyibona apha phambili apha ngoba abantu ndim obenenkani ndibaxele into yoba mabenze imiqondiso awuzuvele mna uthi mna mandiyothatha intonga ndiyosabela mna ndiphila kule ndawo ndithi uba siyalala ebusuku vela sithi silele usihluphe silele uphinde uthumele izinto sibone uba hayi apha ngoku kufuneka into yobana ngaba sisabele le nto ithethwayo nangoku ke masikhabe sizibophelela ngoba ngokuyeza le ngxaki khona hayi mandifoni kwakuqale thina kwawugqibela thina nawubiza ingcibi kanti ndiyayoyika ziyadibana zonke ezi zinto Adibana abanye abantu abakho. Akumani. awu kamaduma sikhumbuza imini yawumandi ndifuna kuphela amachuku hayi ngoku mvanje kuyaliwa mani ubethwa indongo Sasinedumo ngaye ngosikhula fundini ibhitya kakhulu nge. Sisilenduphe sidudla ntombazana celo tata nawe umzonde hamba ndizakwile Fondini la madumo esidla ngothetha ngawo xa sithi ahlatyelwe ngala siyaphila thina ngolu hlobo siphila ngala madumo sinayo enye into siyaziyo nala mhlaba sezilalini umqengqelezi okhuweve foni lethi gqiphe ezantsi ovuba foni idumo libophile mani lesizanga neno ikwazi ezi ngoma ke ziyeleleneyo kwezi kodwa ke lukhona mani udumo ngaliyahlatyelwa lokuzingila kodwa lisatsho lokude liyeke wena lize lizathi xa likhweza apha silive ngoba ithini into ngaphandle kwaloo nto mani ndifuna ukuqinisekisa ngento edibene nedingala ngomvulo yiye ke izinto ebendikhe ndaziphatha ndisithi heyi zikhona izinto ezikhoyo ezincinana naphaa naphaa kodwa ndithi xa kuthiwa kuthethwa ngodingala ngomvulo elidibene nathi thina singamadodelali funeka ungabi nayo nento ethi uba ulibonanga ngemini ethile uba lifakiwe alizubakho ngomvulo funeka uyazi qha uba umvulo engekafiki ngokuqinisekileyo uyabheja ngoba kaloku ekugqibeleni noba kutheni noba kumnyama kubomvu kutheni usathana ngathina athina linge kodwa ndimdala mani sathana soze kuphinde kujike ngoxa kule ndawo hayi akho nto inowuyeka akho nto iza kuma kodwa ngokule ubona iindala zam uxolo kodwa nanku ujola ngoku ezonwabisa ngobhela uthi hayi angakho amanzi ngento ukuchamela ndize nepowu ndiphekile ipole entloko ndukha amanzi etankini ngelipheli njengelipheli kukuwona ipowu ehlobo kodwa ubhela angafuni uqhulwa ngalo yena eqhula abantu ngoba ngoku le nto ayigolozelayo yinto encinci mani le kodwa ke ayingenzeki hamba nanto malindi kodwa ke nam ndikweli likajola unalithemba eziza nobhele ngoba kaloku naye uphakuphaka apha ebusuku awuyazi noba ngalihlala Alazi uthembi phela.
Anazi ukuthini phela. Kutheni? Akhalwa liclean. Hayi. Bani vasiwe labe kwecamgeni ayithini into leyo. Nini? Lamadoda ukuthi ndiyazama uxolo kodwa ile itsalela kwelinye icala. Ujola uthi kubhela uyokha amanzi siphele inhloko paphandle. Enhloko sifuna zibiliswe zithi xa ukusasa ke ngosithathe ngozifudumeza sibe zithambile ubusuku obumazihambe sibili. Uthi ujola yena mabhelandini ungasikhelela amanzi ngento yokuchamela bingakanye into yokuchamela kuyo le busuku ngoba uyoyika uphume ebusuku. Fonini? Yabo nje bakuphekwe enhloko nje hayi ndiboma lamadoda ngokathetha imbilini ebenazo kodwa ujola usamile kulaa ndiboma lento eqhoye nomqheli itheni imxaka. Yetjona, sibabe uqine. Sibayimbuka siyazalana. Abanye abantu bathini? Abanye abantu abakhulu. Abanye abantu abakhulu. Imbumba nje. Ibambe icwa. Kodwa namhlanje yona endiphakameleyo yilewa nobhele naye unezakhe ngokafuna uzidiliza. Fonini? Abanye abantu abakhulu. Wathi nobhele ukhona. Asimoshi msazela into zethu. Hayi, Ndeve mina. hlangu. Hayi, uthini phela? Abengekho ngoke. Siunderstand. Ngokukhona. Ngokuthi into yakhe. Fonini zawuthi sihleli kuthiwe kobujola nobhele mabaye kuvela kule nto mabaye ukuthi bathi ningenapho basenze. Ndiyafuna ukushwangathelela mani le ndizana lamadoda kangento yoba nesizathu soba aqale athethe zonke izinto nento ezawuthethwa ngubhele apha phambili isusela entweni into eyenzekayo amahlane enyuka esidibana nawo ekuphambi koba sikhuphe into yangomvulo angapha komlingo qha ndithi kula madoda asizosoloko sihambe sisilwa nabantu abaphikisana nento siyenzayo asizohambe siphikisana nomuntu ongafuniyo siyenze lento siyenzayo asizophikisana nomuntu ofuna uma phambi kwethu kule nto siyenzayo thina qha into masilwele yona silwele umvulo asilweli ukuphikisana namuntu asilweli ukulungisa inhliziyo kabani asilweli uba kutheni ezafuna usehlukanisa sevana asilweli zonke ezo zinto thina ngoku into esiqiniseke ngayo qha funa sithembise wena ngento bana ngaba ngomvulo kumnyama kubomvu noba kutheni bani noba kutheni na noba ningase ngozini noba ningase ntweni ngomvulo sizawuyenza nento yenzeke kukaninzi manje ndingazibala xa ndinozibala ungafumanisa uba awuyazi basiqhubeke kanjani senza lento siphinde sonwabe kodwa ndinento ethi mna funeka usijonge into ozawulwa nazo man ulwe le into ibalulekileyo ungafuni ulwa ubani uthi ubani usixelele uba thina sizokwazi usebenzisa umzekelo njengoba sizihlelele umuntu azohlala kule ndawo sihleli kuyo senza ividiyo xa ke ngoku uzawuhlala kule ndawo sihleli kuyo ngokuqinisekileyo uzawuvela emveni koko ufuna uzolwisa thina ngomvulo uba ufuna uvela wena kulaa nto masekususe sithini hayi leyo yayiva uba madoda sinawulwa yonke into masilwa into ephambi kwethu hayi avele nenye ngoku Hayi. Thixo ba ngaba azange kum bawo. Khulungi. Bazikona labona hayi. Kodwa bayazi bona bashiya umntwana. Nabo. Enyosi. Bawuchaza. Enyosi. Bazivike. Hayi ntami ke zivu. Siyahlanguka. Hayi ntami ke zivike ke zingaviki izinyosi. Inyosi. Kodwa kone Thixo makayenze enye inceba. Ndinawo. Man. Sicela ezifubeni phela. Man ntama ndiyayinqonela yonke. Siyamanzi amdaka kuphela wona. Man. Ngokunini. Awuni. Kodwa uyizilo date. Ndinawo. Uthi Fonini ndinenkani ndiyazazi ne kodwa lo myalezo uthe xa ufika kum uthethwa ngubhenda nento ethi hayi mani ubhele ufuna nje kuselwe ewe kandiphikisi wade wanaba ngento benyosi zikhona ezimane zifikeleke ndisuke ekhaya ndithi hayi nobe bezofuna into eneqhilika ndibe ndisazi ngaphakathi uba akho nto inaqhilika ebisiza eyam inkani mna ndithi xa ndimephe ekhaya exhandi ndithi mna soze ndibe ndimayamayaza mna ndihambe ndikhangela ndithatha intonga nto ubuze ebantwini ngoba wonke umuntu unazo indaba uza ndixelela le nale nale naleya mna ndithi ukubana ngabe into ofuneka ndiyenzela bekhaya mayibe nomqondiso uba kufika inyosi emveni kweza nyosi makubeke umuntu ophuphayo apha siyalala sizozikhova mos emveni koko ngondiqonde elaphupha liyacaca nca uba yile nto ifunekayo ubhele ke uthe yena ekugqibeleni xa egqibezela eza nyosi yena uzixelele kwelinye isuku ebezifike ngalo bukhwezi usanda usuka apha mlandele niye kule ndawo agxamise kuyo kuloo ndawo akuyo kha kube kudala ke ngoku emveni koba ndisuka apha ekhaya ngomvulo ndithe ndisekuhamba hambeni kwakho into engenayo ethi Fondini mna ndikholiwe mna xa kusenzeka le nto kwenzeka kanye le nto bendiyithetha zandule ke ngoku uyokhangela indawo ohlala kodwa nalapha makuvuka umuntu nephupha ngoku ikhona ngxaki bendicinga ngamanzi latshoyo kodwa naba abahlekazi bazofuna wena kule ndawo ulala kuyo hlala phaa umzuzwana zihambe zijikile zifumana indawo ohlala ndawufumana umyalezo
zihlale ekuhlaleni kwazo silale ke lwabusuku bangomvulo. Xa sivuka ngoLwesibini kuvuka umuntu esithi hey ndiphupha kakubi kakhulu gqithi, athi hey ihlobo endiphupha ngalo ndiphupha kukho umuntu ovula isango elo lovulayo wena pha ngasentla xa ufika ekhaya ngamacala amabini uvele wangena nenkomo akafuna ukuphuma nazo. Nazo ke ngolento ndiqonda ke ngoku uyabona ke ngoku akafuna ukuphuma nabahlekazi abafuna ukuphuma. Ndithe ke mina ke ngomvulo kuzo uba nizinyosi nje zihamba zibiyabula njani phakula mbeke natyeba mina ndidube ngani iqhelika niphume apha. Kodwa bani nento niyithethayo thethani ndicace ngoba kaloku sedolophini apha nawusuka ekhaya nindiyeke xa ndiphe ekhaya ndingavuki ngecawa kuzela inyosi apha emnyango. Nale ngonizondifuna edolophini uba nento niyithethayo ndizawulala namhlanje. Sonke sizawulala nje ndiphila nabantu kuzawucaca ke ngoba kuthini. Zonke ke zonto bendizithetha ke zenzekile ngeli hlobo bendiyithetha ngalo. Yabona ke ngoku ndingaqala ndithatha amanyathelo ke ngoku ndimise usuku ndithi kolu suku ndizawuza lambiza ndandiyimise ngenxeni uba ndinyathele lo mnxeba ngenqwelo. Ndindandule ke ngokuhamba ndiyimisile ke ngoku usuku ndizawudibana noBhele ke ngoku noJola namanye amadoda endiphila nabo amadoda. Nansi into ezakwenzeka, nansi into eyenzekileyo. Sisibone ke ngokuba sithini usukela pha. Efowunini ngenye intsasa apha bendisekuzingile nakhange zime izinto kwenzeka nalapho kwaqhubeka kulahleka izinto. Efowunini into zamasha into endisabhabhisa yekhahla phantsi le nto. Ngoku uzawufuna siwele soyithatha phaa ngaphesheya. Andiyazi ukuba ndizawuyenza njani, ndizayifumana kwayifumana mandiyivile isitsho emthini phaa. Andazi ukuba izawuthini. Ngoku ndizawuxa ndizawuwela le ntlama ndiqonda uba ndikhuphe le ntambo ngoba ndihambisa kabuhlungu le nto ndiphethe yonke le nto ndoyika noba ndiyiwisi ibethi ke ematyeni kuphele. Yeyi kandiphinde ndikwazi uphinda ndidibane nayo tu. Hayi yona enkulu ngoku ingxaki ndiyikhuphile kule nto ndabe ndiqonda ndizawuwela mos ndifike ndiyifaka ndifika idibani ngoku ithi ilahlekile qha ayiyazi bethu. Yho sizayifumana phi ngoku siyive ikhala kuwa kwani. Hey fowuni ndibona haya khona ndizawuzalula apha kodwa ke mandikhabe ndizama ndide ndiyifumane ngelingeni kodwa ingafuni ukubhabha ndibona hayi kodwa yona ndithethayo le ndiseneenkani ngale. Nini ndingumntu owenkani nomntu woba mna ndifuna umqondiso mna sondigwekwelezela into umyalezo oyilozayo ndiwufuni soze ndiwuphinde soze ndiwuhoye tu futhi ndinyama nakweliphi ixandi lasekhaya nditsho uba ndizuyenza le into mna. Uba yena mqondisi ucace gca nento engazubindisa mna emagqirheni mayicace gca. Kufika indwendwe emveni kwendwendwe kufika iphupha kucace kakuhle ziyangqamana nansi into efunekayo. Uyayibona? Ngoku ndisekuzingeleni yebonini kuqale ngedrone. Ndayibona. Ayitsho nancama ndaba ngayifaka ingeni. Xa ndifika endlini kulahleka enye into ebenza ndayifumana nayo imali onoyibiza xa ubiza ezinto uba ndizithenga ngamalini ndiyabona uba kuthiwa uthi unazo ezinto uthi awunamandla ukwenza nto yesisichene napha endlini kodwa ezi zinto zithenga ngezi mali zibizwayo. Kaloku ezi mali siyazibiza ndithi efowunini ndikuxelela uba mna zonke ezo nto ezivele zaduka ndancama ndandula. Kodwa xa kunamhlanje ndiyakuxelela uba zonke ezo nto ndizifumene uba ndizifumene njani zona zitheni libali nje lenyusuku kodwa ekubeni uba ndithethe nezanyosi ndathi ke ngoku fowunini mna ndinivile ngoku into endingazuyenza ke ngoku ukwazi uhlala nani apha ndizawuyenza le nto nalo usuku nansi intontoni khululekani ke ngoku. Nantsi ke imiqondiso endiyifunayo mna kucace gca ngoba le nto ibingafuni uthini kanti ndibhidwa yinto encinci qha funeka ndibambezelekile kwalo mzuzu indiqhekeze intloko ngaphandle konto xa ndiyisa kwafunwa mali. Ndathatha le nto ndoyilungisa ibingabhabhi. Xa ndifika ndoyilungisa kuthiwa hayi into encinci le mani ekubhidileyo kwawena kuba wena bekutheni yacaciswa le nto kwase kwathiwa ina nangamanye amaphiko. Ndithi mna saba ke ngoku ndiwakhuphela imali uthi laa mfana ndifuna imali yakho manihamba fondini uzusundixelele xa wena xa unengxaki eqinileyo ndiza kufaka kwezi zinto zethu nawe ukwazi ukutsho xa unengxaki kuloo ndawo kuyo. Ndihambe ndifike evenini fane siyibhuqile loo veni ezi nto zam beziphaa phakathi khange ndizibona. Ndafika ngoku le veni ndiyayivula nanzi le nto ithe gexe kule ndawo bendikhangela kuyo phambi kwam. Ndazithetha ndaziqokelela ndaqonda kakuhle uba yile nto ndiyifunayo ke le mna andifuni ndiphi ifumasi iyayiloza ngathi kungenziwa le ngathi kungenziwa le ya ndikunabisele ke ngoku nje elibali kodwa xa kungoku ndinayo into ethi yibonini ekubeni uba ndivume yonke into ndisamkela ke ngokwenela kwam ngazo zonke into bendisithi ndiyazifuna mna zenzeke ndizokuqonda kakuhle uba mandive xa icaciswa naleya le nto ndiyafumana uba hayi madoda. So you see we got one line here. So there's two lines. It shows you that the propellers must be. I have lines here. Same thing goes there. Yeah. Got a line there. Here there's no line. It's correct. There's no lines on these propellers. Here there's no line. One of them got a line there, which is incorrect. Camagu kwezi camagu ziyathetha ihlo ziyathetha. Enze uphantsi kwebhithi ndiyarhaba kokwayiba indoda zange ukuyisile imbiza ngegama lakho. Zange ukuyisile imbiza ngegama lakho. Enze uphantsi kwebhithi uthi hayi le imbiza ndiyisila ngegama lam. Noko bondanzi ndivile abantwana bam ezihlwele zenu namanyanga enu ahamba nani kwesi
hamba nani misela mntana uyenze lo mbizo uzobona intsikelelo. Ndiyayiva naleyo kodwa umqondiso funeka ube khona nasemveni koba ndenzile ucace okanye izawuba khona ingxaki. Hayi phambene lo ndlu lo uzawuphinda uyithengisa kawuthengeza kulo bantu uyithengisile suka phakule zonto. Khona ke elinye ityala endinalo endithi ndinalo ekhaya ndikhule utata senza imbiza ekhaya qho ngonyaka kodwa andikhange ndilithathe ixanduva lozimisa emveni beswelekile ineminyaka ngoku 8 ayiswelekile kodwa akhange ndilithathe la xanduva ndithi hayi ke ngoku ndiyazimisa okanye ndinikela kubani lo walapha ekhaya athi yena naye qho ngonyaka uzazimisa wenze laa mcimbi. Xa kungoku ndithi hey kuzawunyanzeleka uba ndizimise ngokuba ke andinayo into endinoyithetha ininzi into ebindiphithizelisa manifo ndingayaba kwenzeka ntoni kanye xa ungoku into endawuthena nyusa akho nto yenzekayo ngoku zonke ezo nto zivele zazizola yangathi khange zibekho zonke iingxaki ebendinazo endiqomba ye hayi ndisengxakini ngoku zivele zazola zayeka akwabikho nenye endiphithizelisayo emveni uba ndithethe nazo ndaqonda kakuhle hayi ke ndivile nantsi ke mna into endiyifunayo andifuni mntu ingathi mna ngumqondiso ndifuna umqondiso wokwenene kucace kakuhle uba le ize kukhwezi nje ifuna into ethile andisoze ndithathe ntonga mna ndiyosabela komnye umntu mna silale ebusuku hayi. Kucacile ngoba kuzawufuneka ndimise yonke into edibene nokunyuzela ndihambe ndiye elalini ndiyochaza le nto apha ekhaya.